السلام عليكم، مرحبا بكم في فيديو جديد. ان شاء الله تكونوا كامل بخير. اليوم جيتكم هذا الفيديو راح يكون على troisième cours في l'embryologie pour le premier année médecine اللي راح يكون la spermatogénèse. دونك spermatogénèse le plan تاع الكور تاعنا اليوم راح يكون premièrement définition bien introduction, le parenchyme testiculaire من بعد نشوفوا. Troisièmement, on a les étapes de la spermatogénèse. من بعدها نفوتو quatrièmement la structure du spermatozoïde. ثم نشوفو la biologie du spermatozoïde et liquide séminal, les caractéristiques تاعهم. و sixièmement رايحين نشوفو la régulation hormonale. Voilà comment تشوفوا معايا. نبداو premièrement par une introduction. La spermatogénèse, par définition, c'est le processus de formation des spermatozoïdes chez l'homme. Donc il y a en principe deux grandes étapes. Premièrement, on a la spermatocytogénèse, il y a le processus de transformation des cellules souches, les spermatogonées, en cellules arrondies haploïdes, les spermatides. كما قلت لكم راح تحول في هذه l'étape تاع spermatocytogénèse راح تصنع une transformation بين les cellules souches اللي اسمهم spermatogonées vers des cellules arrondies haploïdes اللي هما les spermatides. La deuxième étape هي la spermiogénèse اللي هي la différenciation des spermatides en cellules spécialisées dans la reproduction. يعني les spermatides اللي كانوا هما les résultats de la spermatocytogénèse رايحين يتحولوا لنا des spermatozoïdes. La spermatogénèse se déroule dans les testicules, dans les types séminifères. C'est un processus continu. يعني l'ovogénèse لو كان نجيو نشوفو هي processus يعني discontinu يعني limité dans une période يعني la femme تلحق l'âge تاع المينوبوز. Mais chez l'homme هذا le processus est continu يعني يكمل حتى jusqu'à la mort. C'est un processus continu qui débute à la puberté et se poursuit à un âge avancé. كما سبق قلت لكم elle se déroule dans les testicules chez l'homme. La durée تاعها c'est environ 74 jours en moyenne. نمشيو maintenant le deuxième objet اللي هو objectif اللي هو la parenchyme testiculaire. Le parenchyme testiculaire est formé par les tubes séminifères associés au tissu interstitiel. Donc, parenchyme testiculaire égale tube séminifère plus tissu interstitiel. La tube séminifère, il est constitué d'un épithélium séminifère composé de cellules germinales et des cellules de Sertoli. Et le tissu interstitiel renferme les cellules de Leydig. Donc, le parenchyme testiculaire se compose des tubes séminifères plus tissu interstitiel. Le tube séminifère, c'est un épithélium plus cellules de Sertoli et cellules germinales. Le tissu interstitiel renferme les cellules et des cellules de Leydig. هذا pour le parenchyme testiculaire. يعني شنو هما les conditions باش تصرالنا une spermatogénèse. Pour réaliser la spermatogénèse لازم يكونوا عندنا trois types cellulaires اللي هما la cellule germinale, la cellule de Sertoli et la cellule de Leydig. Donc après راح نشوفوا chaque cellule يعني شنو هو le rôle تاعها. نبداو premièrement par les cellules germinales.
cellule germinale هنا صح تكون première كاع في لو premier يكون عندنا دي cellules germinales دي اسمو souches اللي هما لي سبرماتوغوني دونك وهادو غادي تصرا لهم اون ترانسفورماسيون يعني هما اللي يتحولوا باش الا فان يعطيونا دي سبرماتوزويد. قلت لكم تكون عندنا كاع او بروميي دي سبرماتوغوني دو تيب A. هاد les spermatogonés elles vont se transformer en spermatogonés de type B. يعني تصيرلهم دي موديفيكاسيون وتصيرلهم une multiplication par mitose باش يعطيونا دي سبرماتوغوني دو تيب B. بون هادو لي سبرماتوغوني دو تيب B تصيرلهم اوسي اون ميثوز باش يعطيونا دي سيد بريمير. Ah bon? Donc les spermatogonés, ça لهم une division par mitose باش يعطيونا des spermatocytes primaires. Les spermatocytes primaires تصرا لهم la première division méiotique اللي هي la mitose réductionnelle باش يعطيونا des spermatocytes secondaires. Deux spermatocytes secondaires bien sûr. Les deux spermatocytes secondaires, ils continuent la deuxième division méiotique, qui est la mitose équationnelle, pour nous donner deux spermatides. Les spermatides ce sont des cellules à forme ronde légèrement allongées se situent près de la lumière du tube séminifère. يعني يوجدوا قراب من la lumière تاع le tube séminifère. هما صارهم une différenciation باش يعطيونا des spermatozoïdes. هذا pour les cellules germinales. دوك نخلي لكم هنايا اون شيما باش تفهموا بها كل وحده واش تمدلنا. شوفوا الشيما معايا. نمشيو مانو لا دوزيام تيب سيلولير اللي قلنا لازم يكون عندنا واللي هما لي سيلول دو سيرتولي. Les cellules de Sertoli sont des cellules qui s'étendent de la membrane basale jusqu'à la lumière du tube. Elles émettent de nombreux bras cytoplasmiques qui s'insèrent entre les cellules germinales et les entourent, mais elles demeurent isolées des cellules germinales. Donc, les cellules de Sertoli sont des cellules متواجدين في la membrane basale, mais elles ont des expansions cytoplasmiques jusqu'à la lumière. هادوك لي زيكسبانسيون سيتوبلازميك يفوتوا بين لي سيلول جيرمينال مي يقعدوا ليبر يعني ماشي نو فيكس با سور ان سيلول. عندنا التروازيام تيب اللي هو لي سيلول دو لايديك. هادو ce sont des cellules isolées en petits groupes ou amas entre le type séminifère. يعني نجبدو هكا دي بتيت دي اما دو سيلول de Leydig يكونوا متواجدين entre les tubes séminifères. لو رول تاعهم ان شاء الله من بعد نعرفوه. نخليكم دوك تشوفوا شيما على اون كوب دون لا بارونشين تستيكولير باش تفهموا باش تشوفوا كامل هاد لي سيلول اللي هضرنا عليهم متواجدين في لو ميم شيما ونزيدو نكملوا الكور تاعنا. Troisième objectif les étapes de la spermatogénèse. On a en principe 3 étapes. Premièrement, phase de multiplication et différenciation. La deuxième, c'est le déroulement de la méiose. La troisième, c'est la spermiogénèse. نبداو par la première étape اللي هي la multiplication et la différenciation. كيما سبق شرحت لكم رايحين يكون عندنا à partir de la puberté يكون عندنا des spermatogones de type A se multiplient pour nous donner des spermatogones de type B qui vont donner aussi des spermatocytes primaires 1 qui augmentent en taille. هذه هي la phase de multiplication et différenciation.
نمشيو لا دوزيام فاز ou bien la deuxième étape اللي هي la déroulement de la méiose. déroulement تاع la méiose قلنا لي سبرماتوسيد تصرا لهم اون ميتوز ريدكسيونيل باش يعطيونا لي سبرماتوسيد 2. لي سبرماتوسيد 2 تصرا لهم اون ميتوز ايكواسيونيل باش يعطيونا لي سبرماتيد. Donc à la fin on a 4 spermatides à un chromosome, un chromatide et 6 ADN. Pour la troisième phase, la troisième étape, il y a la spermiogénèse. La spermiogénèse qui m'a il y a la différenciation, il y a la maturation des spermatides pour nous donner des spermatozoïdes. باش تصرا هاد la maturation, il faut y sera plusieurs modifications morphologiques. Donc on a plusieurs modifications. Une réorganisation du noyau. La réorganisation du noyau, les histones sont remplacées par les protamines où la chromatine se condense et le noyau devient ovoïde. Donc, il y a des modifications les spermatides ou les spermatozoïdes. Il y a plusieurs modifications. Premièrement, la réorganisation du noyau. في النوايو يكونوا عندنا لي زيستون رايحين يولفوا بلاصتهم لي بروتامين اللي هما دي بروتيين متواجدين في النوايو والكروماتين سو كوندونس والنوايو تولينا اوفويد بيضاويه نورمالمون اوفويد سي بيضاوي. ثاني راح تصرالنا لا فورماسيون دو لاكروزوم. هذا à partir de l'appareil de Golgi. يعني l'appareil de Golgi migre opposé de centrosome. centrosome يكون عندنا دو في بول قطب. l'appareil de Golgi تمشي في le pôle opposé ولي فيزيكول تاع لي فيزيكول غونجيان يتوحدونا elles vont fusionner pour nous donner une unique vésicule اللي سميوها l'acrosome. Elle va coiffer le noyau du côté antérieur يعني تحيط كامل بالنوايو. صرنا ثاني l'organisation du flagelle. قلنا لو سنتروزوم قعدنا في البول يعني لو سنتروزوم قعدنا في البول ولوتر بول اوبوزي هو اللي مشات لاباري دو غولجي وشكلت لنا لاكروزوم. دونك في هذاك لو بول اللي قعدنا لو سنتروزوم كيما نعرفوا فيه دو سنتريول. واحد لا بروكسيمال دي مور بري دو نوايو يعني واحد اللي يكون قريب يقعد جوست اكوتي دو نوايو. l'autre elle va s'allonger en forme d'un manchon cytoplasmique. يعني الآخر يبعد ويشكل لنا comme une manchon cytoplasmique اللي هو le complexe axonimal du flagelle. ثاني راح تصرالنا une mise en place du manchon mitochondrial. يعني les mitochondries راح تصرالهم un enrôlement sous forme de spire ويقعدوا لنا au niveau de pièces intermédiaires. علاش؟ باسكو هادو لي ميتوكوندري كيما نعرفوا الرول تاعها سي لينيرجي ورايحين نحتاجوهم بور نو فيكونداسيون باش يعني يحافظوا لنا على لا موبيليتي تاع لي سبرماتوزويد. دونك لي ميتوكوندري جو اون رول تري غراند. اوكي. وثاني راح تصرالنا ليليميناسيون دو سوربري سيتوبلازميك. يعني لا سيلول كي رايحه تتحول بهذا الشكل كيما راكم تشوفوا معايا في لي فوتو يعني تتبعوا لي فوتو باش تفهموني اكثر. رايحه تصرا اون اليميناسيون دو سيتوبلازم سوربلي. كيفاش تصرا لها هاد ليليميناسيون؟ يعني كاع سوربلي تاع السيتوبلازم سو بلاس اون اريير دو نوايو اون لوب. يعني باش تجي لا سيلول دو سيرتولي elle va phagocyter هاد لو سوربلي. يعني السيتوبلازم الزايد كامل يجي اون اريير دو نوايو باش تجي السيلول دو سيرتولي تاع phagocyter. فوالا هادو هما pour les étapes de la spermatogénèse.
نمشيو منو التيتر اللي من بعدها اللي هي ستركتور دو سبرماتوزويد. كما نعرفوا السبرماتوزويد سي ان سيلول الونجي، يعني لا طاي تاعها entre 50 et 60 ميكرومتر. فيها trois principales يعني زون. عندنا فيها une tête, un collet et un flagelle. La tête occupée par le noyau coiffé de la chromosome كما راك تشوف في الفوتو معايا. يعني في لا تيت راح نلقاو لو نوايو ولا كروزوم. فيها قلنا ان كولي اللي هو لا ريجيون ريتريسي، يعني بلاص هو لا ريجيون ريتريسي هي مضيقه، يعني جايه بين لا تيت وبين لو فلاجيل. لا تروازيام بارتي اللي هي لا فلاجيل لو فلاجيل باردون. ولو فلاجيل فيه aussi نقدروا نقسموه ل 3 segments. فيه une pièce intermédiaire, une pièce principale et une pièce terminale. عندنا une pièce intermédiaire هي la partie la plus courte et la plus épaisse de flagelle وفيها نلقاو لي ميتوكوندري كما سبق وقلنا لي ميتوكوندري تكون سبيرالي. عندنا une pièce principale la structure تاعها identique sur toute sa longueur يعني تكون عندها la même structure كاع. وعندنا une pièce terminale اللي عندها une structure simplifiée يعني très simplifiée. نمشيو maintenant la biologie du spermatozoïde et liquide séminal. Les spermatozoïdes يقعدوا لنا immobile et non fécondantes حتى وين ils vont passer par des épidémies تما يوليو موبيل ويكتسبوا leur pouvoir fécondante parce que ça لهم des réactions ما نشوفهمش في هذا الكور، نشوفوهم في الكور بروشين اللي هو لا fécondation ان شاء الله. هنايا عندنا كالكو مو يعني نشوفوا الفالور نورمال تاع السبرماتوزويد شحال يكون وكالكو زانومالي، يعني في وقت نقولوا بلي عندنا اون انومالي ونشوفوا لو نون تاعها. لي فالور نورمال تاع السبرماتوزويد بار ميليلتر نورمالمون يكونوا عندنا 20 à 120 مليون دو سبرماتوزويد بار ميليلتر. هذا هو لي فالور نورمال. إلا كان عندنا موان دو 20 مليون دو سبرماتوزويد بار ميليلتر يكون عندنا هنا اون انومالي اللي هي اوليغو زوسبرمي. اوليغو veut dire نومبر قليل، اوليغو زوسبرمي. إلا كان عندنا absence totale تاع لي سبرماتوزويد دون ليجاكولا هذا نسميوها ازوسبرمي، يعني فريمون ما كاش اوكون سبرماتوزويد. إذا كان عندنا نقص في لي نومبر تاع سبرماتوزويد مي يعني نقص شويه كبير، ماشي يقل من 20 مليون، قل من 5 مليون سبرماتوزويد دون 1 مليلتر، هنايا يكونوا نهضروا على اوليغوزوسبرمي سيفير. يعني اوليغوزوسبرمي وحدها موان 20 مليون، اوليغوزوسبرمي سيفير يكون موان دو 5 مليون. سبرمي تيراتوزوسبرمي يكون عندنا في وقت تكون عندنا اون تيراتوزوسبرمي كيكون عندنا 50% دي سبرماتوزويد مال فورمي، يعني لا مورفولوجي تاع السبرماتوزويد تكون مال. هنا يكون نقولوا عندنا بلي عندنا اون تيراتوزوسبرمي. وثاني اون بوليزوسبرمي كيكون عندنا لو نومبر فوق لو 120 مليون سبرماتوزويد بار مليلتر. هنايا عندنا اون ريمارك نشرحوا واسم فيها واسم هو لو سبرم. لو سبرم هو ميلانج دو ليكيد سيمينال اي دي سبرماتوزويد، يعني هو سبرماتوزويد بلس لو ليكيد سيمينال. يعني النومبر تاع السبرماتوزويد فيه يكون 50 à 150 مليون سبرماتوزويد بار مليلتر. بي اش تاعو تكون ليجيرمون الكانا، يعني من 7.2 jusqu'à 7.7. واسمه هو لو رول تاعو سي هو مويا دو ترونسبور
de nutrition et de protection des spermatozoïdes. يعني هو لو موان تاع لو ترونسبور فيه باش يقدو باش لي سبرماتوزويد يكونوا موبيل، فيه لي نوتريمون اللي يحتاجوهم لي سبرماتوزويد، ويشكل كوم اون milieu de protection pour les spermatozoïdes. وتاني هاد السبرم واش يصرى après l'éjaculation راح تصرى une coagulation grâce à des protéines de coagulation. نفوتو منو لو dernier titre اللي هو la régulation hormonale de la spermatogénèse. La régulation de la spermatogénèse se fait à 3 niveaux: hypothalamique, hypophysaire et testiculaire. Au niveau de l'hypothalamus هاد لي نوت شرحتكم لكم في الفيديو اللي سبق تاع لوفوجينيز بارتي 1 نو بارتي 2 كنت شرحت لكم l'hypothalamus la différence entre l'hypothalamus l'hypophyse l'adénohypophyse etc. دونك لا عندكم دي بروبليم روحوا شوفوهم في الفيديو، راح نخليه لكم لو لين تاعو لتحت في لابوا دو ديسكريبسيون باش ما نضيعوش دوك الوقت الفوتون ديريكتومون. قلنا عندنا l'hypothalamus elle sécrète d'une manière pulsatile ça veut dire نبضية هكا elle va sécréter s'arrête sécrète puis arrête selon bien sûr des facteurs ماشي هكا تبان لها تسيكريتي تبان لها نو، يعني كاين دي كونديسيون وين تسيكريتي ou pas. قلنا l'hypothalamus elle va sécrète d'une manière pulsative le GnRH gonadotrophin releasing hormone. هاد l'hormone elle va stimuler l'adénohypophyse pour elle sécrète le FSH et le LH. Donc le GnRH elle va stimuler l'adénohypophyse باش تبدا sécréter le LH ou le FSH. Le FSH elle va agir sur les cellules du Sertoli باش هما ثاني elles vont sécréter l'ABP اللي هو androgen binding protein، وتسكريتي لنا تاني الانهبين وتاني الانترلوكين الفا et الانترلوكين 6. يعني ما ندخلش في لي ديتاي باسكو هادو ما تحتاجوهمش. tandis que le LH elle va agir sur les cellules de Leydig. Elle va agir sur les cellules de Leydig elles vont sécréter testostérone باش stimuler les cellules germinales باش يحفزوا la différenciation des cellules germinales. دوك نخلي لكم هنا شيما باش تزيدوا تفهموا اكثر لا ريغولاسيون كيما درت لكم لا فوا باسي مع لوفوجينيز. اي فوالا لحقنا لهاد الفيديو، جيسبر يكون عجبكم وتكونوا استفدتوا منه وما يكونش طولت عليكم بالهضره. اذا عجبكم ما تنسوش تدعموني بجام وابوني، يعني اشتركوا في القناه ونشروا هذا الفيديو مع الناس اللي تشوفوا رايحين يستافدوا منه. وثاني نطلب منكم باش تشاركوني ارائكم وتعليقاتكم في خانه التعليقات، يعني قولوا لي اذا هاد لا ميثود راها عجبتكم، تاع هاد الميثود تاع الاكسبليكاسيون راها عجبتكم، اذا راها توصلكم الفكره، يعني غادي نقدر نوصل لكم ليدي ولا لا، كتبوا لي هاد الشيء في لي كومونتير. ويعني اي اخطاء راكم تشوفون يعني نرتكبها صحوا لي في لي كومونتير. اذا عندكم افكار الفيديوهات جديدة ولا راكم حابين مني نصور فيديوهات في مجال معين ولا يعني موديل معين، تاني كتبوا لي هذا الشيء في كومونتير، ان شاء الله رايحه ندير لو بوسيبل تاعي باش نصورهم لكم في اقرب وقت. هذه هي، ما بقى لي غير نقول لكم ان شاء الله نكون فدتكم بهذا الفيديو ووصلتكم او موا يعني 50% تاع لي زانفورماسيون. وثاني يعني لازم اشاك فوا توليو تريفيزيو باش ما يروحوا لكمش هذو لي زانفورماسيون. نبقى لي غير نقول لكم تهلاو في رواحكم و فوالا، نتلاقاو في لا فيديو بروشين. سلام.